দাও দাও দাও, দিয়ে দাও দিয়ে দাও। স্যার আমি ভুল করেছি, নেশার করবো না। কি করেছিলে তুমি? আমি আমার বউকে দেওয়ার জন্য লাভটা চুরি করেছিলাম, নিয়ে লাভটা নিয়ে যেতে ভেঙে যায় নিয়ে ফেলে দিয়েছিলাম কোথায় ফেলেছিলে? ওই বাস স্ট্যান্ডে। গোড়াপুরে তো স্যাররা, বড় স্যার। নিয়ে তুমি কি করলে ওটা? এটা আমি বউকে প্রপোজ করলাম। Hamjangmani misal to norong nukhanna lela majununi hamjangma ongtu hir ranjani hamjangma ongtu ingya khai sajahar bin bihik mumtaz na hamjagui Taj Mahal tangmani ongtu joto jagano bongni hamjangmani kaisa misal kalangai thangka lukurokni thani lukurokni bwkhao muti hanya kaisa hamjangma misal tabuk pangpili kasawi phaikya West Bengal Birbhumni saimangka o jaga khoroksa bwsai nijir bihingno hamjagui propose khainani bagui ba hamjangma phuruknani bagui lamao tonijak kaisa love symbol ba love sign no khogui tubui phaikya love symbol ba love sign no saibana tabo aguli sohorogo thangka I love Agartala rok hnui swijak tongtwino West Bengal ni Birbhumni kaisa sohor I love Siuri hinui swijak tongmani o Siuri jagani love sign no khogui tubui phaikya ulo a love sign kwmai thangma bai police rok a love sign no natukha tai a khogui talangnai bwsai lamao no nogo talangi sini no lamao no police bai romjakha ulo saimangkha je bo bini bihingno propose khainani bagui se bo a love sign ba bini hamjangma phunukna bagui se o love sign ni chinno no khogu hnui media bwskango kasai phaikya ulo khai o borok no bini bihingni bagui kaisa bouquet pai rwkha jate bo bini bihingno hamjangmani phunugui manthu ba hamjangmani propose ri manthu hnui kengkhaina o mangbili o nugui mankhana je hamjangma busuk jora tui kubui jotoni bwkhano hamjangma tongo hamjakna bagui kuno gwnang gorib kwrui naingya hamjakma kaisa kwthar kubui kaisa khani kwthar bai no borok hamjagui mano o mangpili ni video no nugui mankha na gorib phunui phano bongni hamjakma busuk bang busuk se naithotok baino hamjakma khoroksa bihingni bagui bwsani hamjakma busuk lamani kaisa love sign ba love symbol o ponjasa khogui tui phaio bini bihingno hamjagui hamjakma phunuknani tai propose khainani bagui hingkhai tai ani viewers ani subscribe ni bisingo je bihik bwsa kaijakjak rok jodi no tongkha kai norok no bo mutai hanya nongni sungsaro nongni life bo nong jibono hisani dekhani hamjaklai tongladi kaham kwrwng tongthoklai tongladi hinui wishing rwo kaino o video ni mangpili nungmano pore jodi ani video no sajagui tongkhai noro ani channel no subscribe khadi share khadi like subscribe khadi mada haite kwtal kwtal video rok manani bagui।